na 2 nogach i 4 kołach. Robimy podróże. Cześć! W ostatnim filmie zwiedzaliśmy Dubaj i szukaliśmy powiązań tego miasta z ropą naftową. Jednak Emirat Dubaju, samo miasto Dubaj, to nie jedyny emirat w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. No i przecież Zjednoczone Emiraty Arabskie to nie jedyne państwo na Półwyspie Arabskim. Dlatego postanowiliśmy odwiedzić kolejne Emiraty i kolejne państwo na Półwyspie Arabskim. A jak będziemy tego dokonywać? A naszą podróż przez Emiraty i kraje Półwyspu Arabskiego będziemy odbywać takim oto statkiem MSC Opera. Nasz dom na najbliższe 7 arabskich dni. Życie bez problemów w podróży to nie życie przecież. Ledwo weszliśmy na statek i okazało się, że jest pewien problem. Zamawialiśmy kabinę z jednym dużym łóżkiem, no tak, żeby mogliśmy małżeńsko sobie spać i małżeńsko spędzać czas, a tym czasem okazało się, że w naszej kabinie są 2 pojedyncze łóżka. Zeszliśmy do recepcji i Claudio z recepcji, recepcjonista, powiedział no problem. No to no problem. Czekamy, żeby o 6 nam te łóżeczka połączyli. Tak. Jak coś się dzieje, to trzeba po prostu pytać, prosić i załatwiać takie sprawy. I w wielu wypadkach to faktycznie jest no problem. A kabina jeszcze przed połączeniem łóżek wygląda tak. Tutaj jedno łóżko, tu Małgorzata. Ja przejmuję, prezentuję, uwaga, uwaga. Następnie mamy tutaj lampeczkę, stolik nocny, przepiękne biureczko z lustereczkiem, toaletka dla pań, 2 normalne gniazdka, 2 na przejściówkę, no i nieszczęsne łóżko numer 2, czyli ludzie, którzy podróżują oddzielnie, nie w związku, mogą w takiej kabinie również podróżować wspólnie, telewizorek, no i wejście do łazienki. A jakżeż ta łazienka wygląda? To sprawdzamy. Łazienka jest zdecydowanie większa niż w innych kajutach na statku. I mamy umywalkę, pod którą można podjechać, nisko zawieszone lustro, nisko zawieszona suszarka, gdybyż to się chciał tu ktoś wysuszyć, toaleta, no i prysznic, oczywiście bez kabiny, a z zasłonką, z siedziskiem pod nim. No, wszystko, czego można potrzebować. No i miał być taki no problem, a z tego no problemu okazało się, że jest większy problem niż nam się wydawało. Mimo tych naszych próśb, mimo zapewnień, mimo deklaracji okazało się, że łóżek połączyć się nie da. No bo się nie da, bo nie, po prostu. Byliśmy kilkukrotnie w recepcji i niestety nic nam to nie przyniosło, żadnego skutku. Rozłożono ręce, powiedziano I'm sorry i tyle. Całe szczęście jakoś poradziliśmy sobie naszym polskim sumptem i polską pomysłowością i po prostu stworzyliśmy trochę na nielegalu, bo nie da się tutaj, bo po prostu nie można według ich prawa niczego zmieniać w kabinie, no ale nam się udało i stworzyliśmy coś takiego. Zdrówko. Czyli po prostu połączyliśmy sobie te łóżka na własną odpowiedzialność. Jak nam będą je przestawiać każdego wieczora albo poranka, to będziemy łączyć je ponownie. A do tego wszystkiego jest to jawny przykład dyskryminacji. Tyle wszemi wobec mówimy o równości, o równych prawach dla każdego, o prawach do wyboru, a tutaj ewidentnie osobie z niepełnosprawnościami odbiera się prawo do tego, że może podróżować ze swoim partnerem, partnerką i chcieć spać w jednym łóżku. Co o tym sądzicie? Robimy podróże. Postanowiliśmy, że wczorajsze wieczorne i nocne problemy łóżkowe nie zrujnują nam naszej wycieczki. Naszej wycieczki po Emiratach i po Półwyspie Arabskim.
Dopłynęliśmy do Abu Dhabi i mamy nadzieję wykorzystać ten dzień w pełni. Postanowiliśmy, że nie wydamy $77 za osobę za autobus hop-on, hop-off. Nie będziemy jeździć też taksówkami i skorzystamy tradycyjnym sposobem z komunikacji publicznej. Tym razem w Abu Dhabi jedziemy autobusami. Koszt biletu na cały dzień, na wszystkie linie dla jednej osoby to 30 dirhamów, więc nie aż tak drogo. No i zmierzamy do atrakcji, którą bardzo, bardzo chcemy zobaczyć. A jeszcze taka ciekawostka o autobusach w Abu Dhabi, pewnie w innych krajach islamu też, że z przodu jest przestrzeń dla kobiet, a z tyłu jest przestrzeń dla mężczyzn. I co zrobiła Gocha? Usiadła z tyłu. Pierwsza autobusowa przeprawa za nami i myśleliśmy, że dalej to sobie już poradzimy na piechotkę, bo to tylko 2 km, no ale niestety krawężniki są tak wysokie, a zjazdów brak, przynajmniej tutaj, że chyba jednak musimy poczekać na kolejny autobus, żeby dostać się jeszcze bliżej meczetu, do którego zmierzamy. Meczetu Zaida, który był naszym marzeniem od dawna, bo jest to największy meczet tutaj w Emiratach i 8. największy meczet na świecie. Sytuacja wygląda tak, że abu dhabijskie chodniki nie są przystosowane dla niepełnosprawnych, ma wysokie krawężniki. Niestety. Postanowiliśmy jednak sprostać krawężnikom w Abu Dhabi, no ale stoję w taki sposób. Ale za takie piękno przed nami. To się rozpędź. Jeżeli ktoś twierdzi, że Dubaj jest niedostosowany do ruchu pieszego, to polecam odwiedzić Abu Dhabi. Tutaj to już jest w ogóle hardcore. Większość tras muszę pokonywać ulicą. No i serio, to jest mistrzostwo świata, bo musiałem przejechać kawał ulicą po to, żeby dostać się do równego chodnika i równych podjazdów. Kawałek nie ma, a później raptem znikąd wyrastają piękne chodniki. No ale dotarliśmy na miejsce i to nie to nawet, że ten meczet jest największy tutaj w Emiratach i 8. na świecie, ale to, że jest to jedyny meczet w Emiratach, do którego mogą wejść niewierni, czyli po prostu ludzie, którzy nie są wyznawcami islamu, takim jak my, zwykłymi turystami. To już jest któryś meczet w naszej karierze, do którego próbujemy się dostać. Oczywiście nigdy nie było tak wielkiego, ale to nawet nie o to chodzi. Chodzi o to, że do meczetów wchodzi się bez butów. Mnie nigdy nie chcieli wpuścić, bo nie mogę zdjąć lewego buta, bo mam problem ze stopą i muszę go mieć na nodze. I do żadnego mnie jeszcze nie wpuścili. A do tego? No i powtórka z rozrywki z Dubaju. Żeby wejść do meczetu, trzeba przejść przez centrum handlowe, w którym na przykład znajduje się McDonald's i Starbucks i mnóstwo innych sklepów. Jest exit? A my szukamy teraz entrance. Wejście do meczetu jest darmowe, ale nim tam się wejdzie, trzeba się zarejestrować na panelu dotykowym, wybierając odpowiednie opcje, robiąc zdjęcie QR kodu i teraz możemy już zmierzać do samego meczetu. Niestety okazało się, że Gocha jest za przezroczyście ubrana i musi kupić sobie taką sukienkę, żeby mogła wejść do meczetu. To tyle z mojego zabierania, wydawałoby mi się stosownych rzeczy. Słuchajcie, żeby wejść. Mam nadzieję, że jak się tak już pozakrywam. Kolejna ciekawostka jest taka, że nie można robić dziwnych znaków palcami, takich wiecie, AC/DC i tak dalej. No i nie można się przytulać do zdjęć. Można stanąć obok siebie, zrobić sobie zdjęcie, ale nie przytulać się. Miłość jest niewskazana, przynajmniej taka okazywana cieleśnie w domu Boga, w domu Allaha. My nadal zmierzamy do meczetu
Jest tu kawałek do przejścia, ale po drodze taki mały tip podróżniczy. Nie można wnosić tutaj żadnego profesjonalnego sprzętu do nagrywania audio. Czyli żaden mikrofon na kamerze, żaden rekorder absolutnie nie przejdzie. No już nie mowa o jakichś dronach i takich rzeczach, bo to jest w ogóle zakazane. Myślę, że nawet kamera na jakimś gimbalu by niestety, ale nie przeszła. Robimy podróże. Zapraszamy Was do krainy islamu, drugiej religii na świecie. Największą jest chrześcijaństwo, islam jest zaraz. Islam to druga religia na świecie tuż po chrześcijaństwie. Co czwarty człowiek na ziemi jest wyznawcą islamu. A sam meczet poza miejscem modlitwy jest też architektoniczną perełką. Do jego wykonania zostały użyte najlepszej klasy materiały, na których nie szczędzono. To, co wyróżnia meczet, to m.in. jego kopuły. Jest ich tu aż 82, z których największa, znajdująca się w centrum, mierzy aż 85 metrów. Przez meczet spaceruje się ściśle określonymi ścieżkami, aby w końcu dojść do sali modlitewnej, która wyłożona jest potężnym dywanem. Był on ręcznie tkany przez 1200 rzemieślników z Iranu i waży aż 47 ton. Obecnie wyceniany jest na $8,5 miliona. Na uwagę zasługują także żyrandole wykonane z mosiądzu i zdobione kryształami z Faworskiego. Największy z nich ma średnicę 10 metrów i waży 12 ton. Meczet Zaida został zainicjowany przez prezydenta szejka Zaida i budowany był przez 12 lat. Wewnątrz świątyni może się zmieścić przeszło 40 000 modlących się ludzi, zaś w samej sali modlitewnej przeszło 7 000. Meczet jest potężny, okazały i bardzo, bardzo bogato zdobiony. Nie spodziewaliśmy się, że będziemy tak długo zwiedzać meczet, dlatego inne atrakcje Abu Dhabi muszą poczekać na kolejną wizytę. A jeżeli chodzi o sam meczet szejka Zajeda, no jest olbrzymi, imponujący, robi wrażenie i warto go zobaczyć przynajmniej raz. Chociaż dla mnie trochę brakuje tu ducha. Jeżeli chodzi o zwiedzanie, to oczywiście trzeba się przyzwoicie odziać. Okazało się, że ja okutana swetrem, koszulą, spodniami, szalem jestem za mało okutana. W związku z powyższym musiałam nabyć drogą kupna stosowne odzienie. Kiedy zapytałam o wypożyczenie takiego, uzyskałam informację, że nie ma takiej możliwości. Przy czym jak wychodziliśmy z meczetu, okazało się, że jest miejsce, w którym zwraca się wypożyczone ubrania, więc chyba zostałam naciągnięta. Ale kiecka bardzo mi się podoba. I tym akcentem wracamy na nasz środek transportu, czyli statek, i płyniemy w dalszą podróż po Emiratach. I to jest przykład, jak się robi w biznesy. Wczorajsza sytuacja z łóżkami, długie rozmowy z recepcją, trochę nerwów, ale można jakoś delikatnie załagodzić taką sytuację. Nie znaczy to, że nie będziemy reklamować kabiny.
ale no jest to miły gest ze strony załogi. Połączyli nam łóżko na małżeńskie, dali jeden toper, żebyśmy nie wpadali w szparę. No i do tego otrzymaliśmy, słuchajcie, Il vino dell'amore. Tylko dlaczego Kamil Kowalewicz małymi literami? Reklamujemy?